DWRL Radyo Ascents as in 88.3 1FM. Si Alvin Liobit sa Tingog Ning Barangay. One, two, three, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes, you look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So I want you to talk the words. Every time you say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. One, two, three, let's go! Clap, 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 clap your hands. Get funky. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Alright, marhay na pagkaaga po sa Sento Gapos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog Nin Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ngudyanin Lunes. Marso 3, one down. Marso 3 ngunya, 3. Iya. Nalibong ako. Marso 3 sa 2025. Ini po ang 1FM 88.3 sa Pirikang Kansentong mga radyo. Sa pangaran ni dating konsihal Diego Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, dyan sa lado teknikal Darwin Obido. Ako po ang sentong lingkod, amigo sa radyo, Alvin Masida Liobit, minabuel tadigdi sa programa po. Ganyan aldaw nin Lunes. Malipot ang pagkaaga. Nagparauran mag-aga. Nagparauran mag-aga. Tapos ngunyan garo okay naman. Pigiling ko digdi sa may ano yan, sanang sisbot. Medyo maliwanag naman adi. Maliwanag naman ang panahon. Di ba? Alat ko na hata may sisimbagon kita digdi. Dali sana.
Alright, balik na ako digdi sa programa. Pasensya na hata may may kaimportante akong kwan duman sa ibongon yan. Sa aga man. Sa aga, pasensya na kamo hata. Nagpo-programa ako digdingon yan. Alat ko na. Aliong ko na ini ha. Alisin muna natin, okay? Nagpo-programa kita sa aga kaya busy ako ta ano yan cupping and pinning man kan sa kuyang aki, okay? Cupping and pinning yan sa kwan sa nursing sa aga po yan. Kaya busy ako ngunyan dahil ako maka duman sa tabako ta medyo alangan kita. Alanganin tadakulong kitang gigibuhon man digdi. Tapos dahil man kita makauli duman sa kuan. Okay? Sa susunod na. Anyways, good morning po sa mga kababayan nyato, mga paraantabay nyato sa bilog na Kabikulan. Giraray. Sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na po sa Sendo Gabos. Sa may mga kamatian naman, Git Wilson. Asin po tabi sa Gabos na nakatutok na digdi sa satuyang programa. Ini po ang 1FM sa radyo po, 88.3. Pwede nindo yan madangog sa mga cellphones nindo. At ang cellphone baga may FM. Tapos sa radyo. 88.3 po tabi pakihanap na lang po kan samuyang kwan ha kan samuya po tabing dial. Then siyempre yaon man po ang 1080 DWRL Radio Pilipino kung nabo nindo digdi sa FM do bang kamo sa EM 1080 DWRL Radio Pilipino duman sa mga lokal digdi sa mga nakaantabay sa tuya ngonya na pagkaaga. Sabi ko ni po tabi anda samuya na pangungumusta asin siyempre kami naglalaom na nasa Marhay Kamong Kamugtakan. Nasa Marhay Kamong Kamugtakan sa mga oras na ini nadaipo nin pinagmamati na anuman nakatibaadan sa sentong mga hawak ka. Mentras po nakatutok nakaantabay digdi sa 1FM. Hege ha. So diretso na kita digdi sa tuyang programa ngonya na pagkaaga. Ano po ang satuya ng mga istorya? Headlines po kan mga bareta alas 7 o digdi po sa satuyang programa Department of Agriculture ikiining keminar na magkrear nin mga akusasyon para matabangan an sa pagbakal kan produkto an mga paraoma po mantang PSWDO tututukan an pag-aayos kan manual operations kan Special Drug Education Center. Yan po ang headlines kan satuya ng mga bareta alas 7 mga bareta digdi po sa 1FM 1 lang yan. Ege ha. Then siyempre ang pag-urulayan taman po nagkakapirapang mga issues digdi sa satuyang programa ining issue po tabi regarding digdi sa takan Sabado rinimati kita kan aliko rinimati kita kan aliko. Good morning man si Mrs. yan dyan. Rinimati kita kan aliko dahil ako nakaprograma dahil ako nakaprograma kan kuan bata siyempre may mga diferensya man so kuan dahil kita nakaprograma po tabi. Anyway takang Biyernes kasi nag-attendir man kita digdi sa ano yan sa sa duman po tabi sa ano ba yon pag-file nin kaso ni vice gubernatorial aspirant bako po candidate aspirant pasana ta-candidate pag nasa kuana campaign period ang kaso po na ipinag-file duman sa mga nakaantabay ngunyan takan Sabado kasi brand out sisimanan magparantabay sa tuya kan Sabadong brand out igwa sa bulod sa mga nakakuan ura naman ngunyan kulang naman ngunyan mga debateriyang kumbaga transistor kadaklan mga kuana mga kuana so mga pig-charge na sana i-brand out pagkatapos dahil na po ngunyan otro hunta ini ta importante ini para sa satuya lalo na sa mga albayanong nakaantabay sa sakuya ngunyan si vice gubernatorial aspirant Mr. John Alegre nag-file po nin kaso ining falsification of public documents
kontra po sa kagawad na si Gruta, no? Apelyido niya Gruta, diyan po tabi. I think kagawad ini diyan sa Buraguis. Tapos kontra duman sa masahista na day tangaranan at babae yan, day tangaranan po tabi. Nag-file na sa prosecutor's office. Sa paagi ni Provincial Prosecutor Guerrero, Attorney Guerrero. Diyan po nag-file nin kaso kontra digdi sa duwa. Ini po tabi because ang kaso nagpuon duman sa nagpablatir sa babayi na kinurukap tanda siya, kinapot-kapot tanda sa tapos duman nga ni so mga pagiribata sa broadcast ang term po tabi. Maski dain niyang inaranan pero ang target iyo po gusto daang pakaputan so kwan dito na ipag-retake di tabawal ini tabawal po tabi gustong pakaputan so mga masisila na parte ito palan so pig aakusaran kay itong oras na ito nasa Australia. Iyo nasa Australia po so tao an hapot ngunyan kaya nagkaso po siyempre bako man totoo madadagit lalo pat ikakaraot niya ini po tabi ang rinatakan nindo po digdi so pamilya ka ini ni Mr. John Alegre, no? Iyo ang rinatakan nindo so mariak tabi so mga day nakakaaram alimbawa maski kami sa radyo alimbawa nagtukar kami kay ini tapos binanugbanog si Mr. Alegre pwede kaming kasuhan pwede kaming kasuhan po tabi tabako man totoo ngunyan dakulaon so ebidensya na pit sa 18 papalan naghali na tapos kan oras na itong kuan pit sa 25 po duman sa blatter taigwanin blatter na nakuha po tabi pig post kan media pig post kasi kan media na screenshot na ito, no? Isabihan ko sa indo na screenshot tada man sa tinawanan may agad din kopya po sa WCPD Women's Desk Candaraga PNP ta duman nangyari sa pagblatter dahil siya tinawan, yung kaso nasa WCPD. So gustong sabihon, ikukuan ito kang Provincial Prosecutor's Office. Dahil maginibo matao, nin blatter. So PNP Daraga, susubpi na. Sabi ni Prosecutor Guerrero, isubpi na ta. So blatter. Ngunyan, dakulao na ebidensya, tapos, simple man sana duman sa inot, preliminary po, investigation pa yan, sa Provincial Prosecutor's Office, ilalatag na oni nga tabi oni an sa ko yang passport oni an sa ko tinatakan yaon ako duman o yan so ticket ko yaon ako duman kan oras na yan tapusan problema ni Mr. John Alegre iyan so makasugo na ebidensya natang nga tagidibo mo yan ngunyan matuga na si masahista kung sisay-sisay po tabi dapat duman sa masahista ikapuan magiging witness na kaan. Kung day ka matuga nin totoo kayan, may problema, ikan makukulong dyan. Do an falsification of public documents baga, an falsification po tabi is 6 years. Kung di ako nasasala, tabako man kita abogado po, pero sa sakuyang pagbabasa, ang pinaka-maximum na penalty kayan is 6 years imprisonment. 6 years. Ngunyan, 6 years po imprisonment, tapos depende sa korte, tapos pagbabayadon ka kan danyos. Yung man danyos mo, na ginibo. Duman sa kandidato, pati aspirant pati ta kasi, nakabalangibog sa social media, sa radyo, inan maraot nakabalangibog, pigporos, pigpara baratikos sa social media, ay sa radyo. So, maray kon, alimbawa, ako nagbatikos para sa kuya, kaya ako kaan. Di ako minaintra basta-basta dyan, pig-investigaran ko muna. Pag final na, saka na po tabi, minaluwas ako kaan. Ngunyan, anpig para batikos po, alimbawa, si Darwin, solicitor. Ako, so announcer. Itong oras nito, natimingan ko, taga-albayano ako, natimingan ko na, nagdangog ako sa radyo, binatikos. Si John Alegre. Tapos, din naman ako nagdangog kay radyo, tasirin ba ka na ng listener ta? Bako man talaga so, kuan? Sa totoo lang, nagdagogon yan sa agad ay naman. Bala nga si John Alegre pala nga may kasong,
ano ba yon? Malicious? Malicious mischief? May kaso pala nga yata. Siring nga ganito. Sumasayos to daw. Pagkaputan so sa iya. Oh. Di maraot na. Gustong sabihin, duman po sa isyong ito, na si Darwin, suparadangog, ikukunya na sa opinion niya, ay, bay nakaan din ako, mabuto ka anta. Kuwan palan, maraot palan gibo kayan, manyak. Manyakul palan ngaya si John Alegre. Oh. Mararaot baga, raot sa pamilya ni John Alegre. Raot sa pagkatawo ni John Alegre. Taday man masasabi na sunagdangog sa imo, jawa bawion mo ito, kinaagahan, dahil mo man masabi po na ito gabos na nagdangog sa imo, nagdadangog giraray. Takamaski kami po, dahil man kami pagkapagtaram, nadahulo na nagdadangog sa muya, kung sino siya nagdadangog sa muya. Di ba? Maaraman mo sa dayan, may nagtataram, ay, ika pa lang niya si Kwan, pigdadangog ta kapag kaaga. Sa kayan po, maaraman mong nagdadangog sa imo. So, ang damage po, yao na. Sa pamilya, sa pagkatao po, tabi ni Mr. Alegre, sa pamilya, ang nakulugan sa pamilya. Ang hapot ngo niyan, sabi ni Mr. Alegre, kita po, dapat sa tama lang kita, matindog, lalo na sa tuya sa media. Kung ano ang totoo, iyan po ang niluluwas ta. Dahil kita pwede na, bako man totoo, babibirahon tang bibirahon, maraot yan. Ura man laban sa tuya, so tao eh. Ura man ki microphone eh. Ura man ki radyo si Mr. Alegre. Yaon lang sa Facebook. Mas magabat sa mainstream. Tanadagog yan, direkta sa tao. Facebook, ang nakadagog, ano man labot kan mga taga-Bisaya na nakahiling campus? Man kipakiaram yan. An may pakiaram kita. Kaya po tabi, so sa mga mainstream, lalo nang nagbarita ka kayan, delikado ka. Halimbawa, na-involve ka po na barangay official. Halimbawa, barangay official ka na-involve ka. Duman. Ang delikado digdi si Mr. Grota, kagawad pala ini. Kaiba niya so, iyo so nagpa-blatter daw. Iyo so, iyaon duman sa kaso eh. Iyaon duman sa kaso eh. Iyo so nagpa-blatter. Iyan madadali. Pag nagkatotoo po, na iyan dinesisyonan iyan, ako dahil man ako nanginginot, alam mo dinesisyonan na yan na si Mr. Alegre ginanaya na kasong yan, automatic, so barangay kagawad, minsan iyan, madara sa ombudsman, automatic, mawara sa pagkagawad. Sayang yung pagkakagawad mo because of sablay po na akusasyon. Anhapot ngo niyan. Paano ko nangyari ito na si Mr. Alegre yaon sa albay? Di ba? Alimbawa si Mr. Alegre, nangyari po tabi, yaon sa probinsya ni Albay. Bako madidipisilan po tabi, kung daiman, alimbawa daiman ginibo, madidipisilan, nata, iyaong ka sa Albay eh. Okay, pun man patunayan na, day mo ginibo yan, doon dirit siyang kaso po tabi, an magdidipinsa kayan po tabi, as of now, si Mr. Alegre, kung yaon dyan sa digri sa Albay. Bako ngon niya na, an magdidepensa, so nag-akusar. An opinsa ngon yan, depensa opinsa nga kita, an opinsa ngon yan, so inakusaran. Tawra man palang digdi. An magdidepensa, so nag-akusar. Natata, inakusaran mo na, yaon sa Australia. Ano yan? Ano yan? Online? Minasahe mo online? Di ba? Napaka simple baga. Ngon yan si ringkaan. Natangayata so mga media na nagpost, nagbarabaраtikos, wala pa. Simple man sana yan. Kung ako, alimbawa ako nagpost man kayo, nag-share ako. Dipisil baga magparasurusil. Kaya ako, dahil ako nagsusurisir kaan. Ang gusto ko, so, alimbawa, bareta na positive, saan man na partido yan, isishare ko yan. Ma-comment ako, isishare ko yan. Tawra ka man ki problema, nata. Anong problema mo naman? Na positive yan, di ka man makakasuhan. Pero kung medyo may akusasyon, ako kaan. Taarog ka ini, maluwas yan na baka igwanin conspiracy. Natatirin luwas tulos yan, na dahil pa nangyayari, pinaluwas tulos. Madadali ka dyan, cyber libel,
Dua po tabi yan, cyber libel o libel. Sa mainstream, libel. Sa nag-post ka, nag-share ka, cyber libel. Diyan ka madadalinoy, siringkaan. Kaya, siyempre, kung kamo man kinasuhan, alimbawa, kasuhan ka mo sa maabot na mga altaw, tadyanan mapuon pagkatapos ka itong hearing, maluwas na yan kung sirisay-sisay. Ngunyan, kakasuhan ka. Pag kinasuhan ka, bala na ka magsimpagkaan. Giniburindo yan eh. Ano man labot ko kaan. Kundi, ang cyber libel, ang problema ka ini, kung ang cyber libel, maski sa Zamboanga, sa Cebu, o kaya sa Davao, sa Manila, pwede kang kasuhan, yaong kadigdi. Iyan ang cyber libel eh. Ang libel, digdi lang. Sa mainstream, yusun sa kadangog. Di, madadangog yan sa Cebu. Paano kung kasuhan ka duman? Magdudumang ka siyempre. Mahiri, madumang ka. Tudas kanoy kaan. Sige, 25 minutos, lampas po, ang alas 6. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong white rose papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon. Pangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng charm! Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Pangong kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon
Yadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Aktibong miyembros ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, alas 6:30 ng umaga. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado.
Tratado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang ngalan niya, kakambal na ang pagsilbi, probado na. Pagdamay niya sa mga pobre, pagtabang niya, kitang kireda ing masasabi. Ray Braga is tunay ang progreso. Ray Braga is 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Torrance on the mix. Sige, balik na ako digdi sa programa po. Kuha na kita nin pira na ini. 36 minutos makalampas an alas 6 nin pagkaaga. Nagdigdi kaya si Pading Dantingon niya na pagkaaga. Ihapot ko si Pading Dantikon. Kuha. Ada to ha. Alright, sige. Busy ako taigo lang kita nin mga importanteng bagay na kaipuhan ayoson ko niyan. Okay? Si nagdigdiman si Pading Dante Balmedina ngunyan. ano sa alik ko mananggad? Tuod ka mo kan disapprove da sa alay ko so kwan. Gusto nindong pagparadarayaon na sana? Mag-illegal na sana kung disapprove kasi po dapat kwan yan pag nag-apply sa Indo, gustong sabihin kay puan kang kikuryente, gustong sabihin legal yan, nata din disapprove. Disapprove. So kwan si Ans kung nakantabay katabi Ans ano ang patakaran dyan? Garo ako, may nahihiling na naman sa Indo, may nahihiling na naman po tabi ako sa mga tao nindo dyan sa alay ko, Gusto nindo kayo, pagparadarayaon. At siyempre, kung abo nindong bugtakanin kuryente, makabit na san illegal. Sus Marius. So, manukan daw niya tapos, sa negosyo, Oregon, in-apply sa alay ko. In-apply sa alay ko, ngunyan, kan pag-applyan sa alay ko, dinisapprove. Ano ang rason ta dinisapprove? Na, paano man kamong dayaw na may kontador? Tayo man ka pwedeng badaya, tayo ko rin kontador. Ano ba yan? Puro anas. Puro anas. Puro anas kita. Garo ang problema tangon yan, kitang mga Pilipino. Ako, in general ini baka kung mataram ka mo, inakusaran ko na naman ka mo. In general ini, yukon mo yan, nakakamundo sa na po na ang kultura sa tuya, ang kultura po niya to, ang kultura tadigdi, puro kwan kita, ano ba yun? Puro ano ba yun? Garo ang kultura ta puro corruption Di na mababago po an kwanta ang sistema ta po na puro corruption na sana sa utak ta. Mana
Ah? Paano man saan? Diba? Paano man saan? Hige. Hige talagang kwarta-kwarta ang laban, ano? Kwarta-kwarta na ang laban tangon yan. Masakit pag siring kayan. Dahil po nin mangyayari sa sabi ni dangugong ko si Bishop Bailo, no? Si Bishop Joel Bailo, no? May mabuti, may masama. At ang simbahan ay tinatawag na manindigan kung ano ang tama at ituwid kung ano ang mali. At Saka sabi ni Bishop Bailo, dahil nga pwede na dahil makiaraman simbahan sa politika. Obligasyon kang simbahan mananggad na magkaigunin maray na moral di. Obligasyon yan kang simbahan ngunyan, dahil pwedeng makiaram sa politika kung grabe na kapalan niyang korupsyon, di kami makiaram. Tapos gabos na mantang kita ano man sa imong ordinaryong tao ka man, opisyal ka, mayaman ka man o pobre po, may pakiaram kita sa gobyerno. Nata, kita nagsusweldo sa inda kita po ang nagsusweldo sa inda, may pakiaram talaga kita. Ngunyan, ano ang dapat niya tong gibuhon? Magtrabahan kita digdi, tangan inalabanan taan korupsyon. Yugon mo yan. Ang nakakamundo sa nadi ta kung ilingon mo, may mga senador nga ni dyan na involved sa korupsyon. Tapos nanggagara na pa Isus adi. Paano hunta bagakaan? Isus, Mariosip na buhay ta. Alat nya. Kuang ko nang naputabi ang report gayod ni Nestor Kagitla. Ali dyan sa Metro Manila. DWGO Live Report. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go twerk. Clap, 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 clap your hands. BOC Commissioner Benvenido Bienrobio pinarangalan ang Asia's Influential Leader Award o kan Asia's Influential Leader Award Nestor Kagitla. Good morning, Kamin. Natatabo. Abo na naman ining cellphone. Kinilala si Bureau of Immigration Commissioner Bienvenido Bienrobio bilang isa sa mga pinaka-ma-influensyang leader sa Asia sa seremonya ng Golden Icon Leader Award 2025 ng Asia's na pinarangalan ang kanyang huwarang pamumuno sa Customs Administration. Ipinagdiriwang ng SIS Golden Icon Leader Award ang mga natatanging pinuno at konseho para sa mga kanilang kahusayan, pananaw at epekto na nagbibigay diin sa mga individual na nagbibigay ng inspirasyon sa pagbabago at humuhubog sa hinaharap. Ang pamumuno ni Commissioner Rubio ay naging instrumento sa paghimok ng mga reforma sa customs, pagpapahusay ng mga proseso ng kalakalan at pagpapalakas ng seguridad sa hangganan sa Pilipinas. Noong 2024 sa ilalim ng pamumuno ni Commissioner Rubio at nakahanay sa bagong Pilipinas Vision ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kamit ng BOC ang makabuluhang milestone sa pamamagitan ng pinaigting na digitalization, mga reforma sa patakaran at pinahusay na mga pagpapatupad. Ang Bureau ay naghatid ng record-breaking na performance ng kita, pinadali ang pangangalakal at naglunsad ng mga agresibong kampanya laban sa smuggling.
na nagpapatibay ng critical nitong papel na nagpapalakas ng ekonomiya at pagprotekta sa pambansang interes. Sa hinaharap, ang BOC ay nananatiling nakatuon sa pagsusulong ng pagbabago, transparency at pakikipagtulungan upang mapanatili ang mga tagumpay na ito at mapanatili rin ang dedikasyon nito sa serbisyo publiko. Mula sa Bureau of Customs Manila, ako si Nestor Cagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Nestor, sa report. 1, 2, 3, let's go! DWGO Live Report. Alright, may saro pa. Proteksyon sa interest ng mga kababaihan patuloy na isinusulong ni Representative Camille Villar. May report si kabahaging Mar Rodriguez. DWGO Live Report. Mar, good morning, Camille. Tiniyak ni House Deputy Speaker at alyasa para sa Bagong Pilipinas Senatorial Candidate Camille Villar na sakaling papalarin itong maluklok sa Senado ay ipagpapatuloy nito ang pagsusulong ng mga inisyatiba para maprotektahan ang interes ng mga kababaihan. Sa kanyang pinakahuling campaign sortie sa bayan ng Luna, Isabela, binigyan diin ni Villar ang napakalaking tungkulin na ginagampanan ng mga kababaihan para sa kanilang pamilya at ang kanyang trabaho sa isang tahanan. Bilang isang nanay, ipinahayag ni Villar na malaki ang tungkuling nakaatang sa balikat ng mga katulad nitong ina na may mabigat na responsibilidad hindi lamang anya para sa kanyang asawa kundi para sa kanilang mga anak. Kasabay ng pagdiriwang ngayong Marso ng Women's Month, sinusuportahan ni Villar ang mga programa ng pamahalaan upang mabigyan ng parehas na karapatan ang mga kababaihan, kabilang na dito ang pagkakaloob ng mga benepisyo. Sabi pa nito na malaki ang kanyang paghanga sa kakayahan ng mga kababaihan sapagkat walang anyang hindi kaya gawin ng mga kababaihan kung saan mas kaya pa nga nitong higitan o higitan ng isang babae ang gawain ng mga kalalakihan. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan mang panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Mar Rodriguez. DWGO Live Report. 1, 2, 3, let's go! Sige, so diro-diretso na kita digdi sa programa adi. Alat ko na ta ilingon ta daw so game digdingon yan. Nag-iling ako sa bago kan NBA. May kompa eh. Yan. Okay. Anyway, ano po ang sa tuya pang mga bareta? Ngonya na pagkaaga. So, ikwanta na lang ini siguro ngani na at least marhayong sa tuyang magiging sistema digdi. Uy, kuha na. 93, 94. Aabot to na di. Ang cellphone ko, sige ang hang. Sige ang sige, dali lang. Oops. Yan. Dakulon pa lang nun yan, adi. Dakulon. Okay. Okay. Anyway, sabi ko sa endo po, kay puhan tangon niya na kay puhan ta po, actually, pinakamagayon siguro na gigibuhon niya to ngunyan is pagpili nin leader na subako naman talaga maabas.
Aram nindo, mabas na nga ni. Oy, speaking of, sa Banuan kan Daraga, sa Daraga po, isipon nindo, ubos so kwarta kan, naubos na supira kan munisipyo, mapili pa kita nin. Inurubos na sa kwarta kan munisipyo, tapos mapili pa kita ganyan kikuan. Dapat ngunyan, so may takot sa mahal na Diyos. Ta kasi, pag wala kang takot sa mahal na Diyos, mabas ka. Di ba? Tagrabe po ang corruption. Ini nga, mas gisa dinodoktoran, may mga nagluluwas ngunya na may mga project palan sa mga distrito po. May mga project na kinansel, tapos ibinurugtak po tabi duman sa mga project ninda eh. Saka, yugon mo kinansel tapos ibinugtak sa mga kwaninda, mga project ninda eh. Sa kabaga. Ang kaipuhan ta siguro ngunyan tabi. Ang kaipuhan ta ngunyan, so mga matanos na leader. Okay? Matanos na mga leader. Dahil tanang suutak yan kan korupsyon, tapos mapili pa kita kan mga mo yan. Mapili pa kita. Manganap na kita nin kuha naman. Bagong pandok po tabi. Mga bagong pandok. At least sa mga bagong pandok na yan, at least po tabi may aabutan lamang. 'Di ba? Mga bagong pandok po tabi nin mga politician. Sabi ko ni Sendo po, never ka mo na magpili ni negosyante. Politiko, yung politiko. Tam politiko, dayan magibo nin dayan magibo po nin ikakaraot niya. Dayan magibo nin ikakaraot niya. Pero ang negosyante, siyempre, mostly kuwang kayan, so negosyo muna. Negosyo muna po tabi, bago ang gabos. Diba? Negosyo muna, bago ang gabos. Tayo yan ang pinakakuan eh. Yan po tabi ang pinaka, pinaka-critical para sa inte. Diba? So anyway, igwa na kitang 52 minutes. Lampas ang alas 6 nin pagkaaga, digdi po sa programa. Alas 7, ang DWRL Barita alas 7. Iya po ang susunod digdi. Siyempre kita manggiraray po ang magiribanan. Ano na inita? Abo na magiro. Abo na magiro sa kuyang telpon. Abo na magiro eh. Baysa sa buhay niya. Alat ko na ta, pundon tanga na. Pagpanuon na ang memory. Kuana. May diferensya talaga. Okay? Yo. So mga good luck sa kwan ha. So mga kwampalan, so mga posibleng madamay sa kaso, good luck sa Indo. Natagapi good luck mo. Good luck po sa Indo, nata. Yugon mo yan. Pabo po kamukha na kakasuhan ka mo. Dadarahon ka mo sa korte. O maampang baga ka mo sa mga abogado tapos sa mga judge. Kami nga di nakakahampang dyan sa judge. Dahil may nakakaulay yan judge. Kamu makakaulay nito eh. Saka, kundi, ang problema igwa ka mo nin problema. Ano man ang gibuhon, alimbawa, ganahon man nindoan kaso, maulang naman ka mo eh. Maulang naman talaga ka mo eh. Iyan. Tapos, magastos bagam may kaso. Makuha kang abogado. Kaya puan mo ni abogado. Dahil man pwedeng magparaasa ka na sa pao. Taan pao, ang kaipuan kan so mga pobrihono na kliyente. Tapos, so mga daing maibayad sa abogado. Tapos, ibang mga kaso. Bako ining mga cyber libel. Pag na cyber, ako kasi ang pagkuhan ko, pag na libel, kung maritis ka eh. Bako ka, alimbawa, media ka, bako ka media eh. Maritis ka, Darwin, linaibil ka eh. Maritis eh. Yun na yan, sabi ko sa Indo po, leksyon ini,
masirbi ining leksyon sa satuya na sabi ko sendo po, igwa kita nin press freedom. Igwa kita nin freedom of speech, gabos. Pero ang freedom ta po, bako yan absolute. Bako yan absolute po na freedom nito no sa tuya. Ta kasi, absolute ang freedom, yes, oo. Pero kung nakaulang ka na, nakaapektar ka na sa iba, dyan, pundo dyan so, ano yan, so sa imong diretsos, pundo yan, ta nakakuwang ka nga ni sa iba, nakaapektar ka sa iba. Di ba? May naapektaran ka eh. Kaya pundo dyan, ang gabos, saka, tapos di man magugusto so mahal na Diyos na, kuwan, na ika na sa napirmian maray. Tapos so iba, pirming maraot, ika na sa sumaray. O, di man magugustuhan mahal na Diyos. Pirmi ng pwede kang mabaluskaan. Pwede kang mabaluskaan, pirmi. Iyo, sa kabagasan, sa kabaga. Iyan ang pinaka kwampo. Iyan ang pinaka maraot na kuan. Kaya ngunyan, kitang mga taga-media, dapat tumindog kita sa tama. Sabi ko ni Sendo po, media kita, gibuhon tayong pagiging taga-media. Ano ang gibuhon kang taga-media? Maski po, aram ta na igwa kita sa satuyang buot na igwa kita nin ano yan? Igwa kita nin susuportaran ng mga kandidato. Tayo man talaga, igwa man kitang tamaski ako igwa man akong pigsuportaran na kandidato. Igwa man kitang mga pigsusuportaran na kandidato. Di ba? Igwa kitang pigsusuportaran na kandidato. Kaya lang dapat silensyos na kita, sekretos na kita. O di taman pwede na itaramta pa konsisay. O digdi. Ta kasi makaka-impluwensya ka eh. So mga amigo mo, saka makaka-impluwensya ka eh. Pabayaan mo sinda, ta sinda, tanay ka man labot diyan sa iwal politika ninda. Ano man ang labot mo? Pero bako ka manin politisyan. An may pakiaram diyan sa mga politiko. O ta siyempre kung kaapil mo, kaipuan mo na, dipinsahan mo. Tatabangan mo magkuan. Pero kitang mga taga-media, ako para sa kuya, tumindulog lang kita duman sa tamang katitindugan ta bilang media. Nasa tahaw kita. Kumbaga, alimbawa, so sa ibong po tabi nagtataram ko na dangugon ta sana. May katotohanan pigtataram kayo ni. O kuanto naman so sa ibong, susimbag kan sa ibong, duman naman kita, bako na latak-latakon ta. Sabi yung tanong yung budol ngayon, bengya ka. Maabas ngayon, bengya ka. Pabayaan tang so mga politiko, sindan mag-iriwal. Di na kitang labot duman sa media. Kung talagang media ka, may responsibilidad ka po, tabi na siring kayan. Dapat nga ni, kung tunay mong amigo yan, advisean mo. Lembo abihin ko mo, sir, sala yan, dapat. Kakaraot mo yan eh. Advisean mo. Di ka na mag-intra duman sa social media, sa radyo, di ka na mag-intra ka. Bala ka na sinda. Resolvira ninda so problema ninda sa diri ninda eh. Di na kitang, kumbaga, di na kitang labot dyan sa inda eh. Diba? Di na kitang labot. Bahala ka mo dyan sa buhay nindo. Kamu manan pinakakuan eh. Bahala ka mo sa buhay nindo. Kaya baga ako, dahil mo. Alimbawa, igwa sa kuyang ko, isi-share ko. O bahala ka mo dyan. Share. Alimbawa ngayon, si Congressman, unitabi, si Congressman Alwin Diobit. Maorag ini, fight. Ayan na. Dahil madadagit sa imo. Sa ibong naman. Share mo naman. Iyan po. Puro sa na maurag. Ura ki makaurag. Param na ako. Every time